Wow, ada mobil kayu nih teman-teman, bus kayu. Nah ini mantap nih mobilnya teman-teman, bus kayu. Oke, kita kumpulkan dulu teman-teman. Kita tunggu lagi. Wah, ini ada mobilnya angkut nih teman-teman. Warnanya warna kuning. Ini mantap banget mobilnya teman-teman. Us, keren ini. Pintunya bisa kita buka. Mantap. Kita kumpulin dulu. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Apakah masih ada teman-teman? Wah, ini ada mobil apa ya teman-teman ya? Oh, sini ternyata ada mobil polisi. Keren ya teman-teman. Nih, ada gambar bapak polisinya. Mantap. Wow, ini polisinya agak kumis teman-teman. Mantap, keren-keren ya polisinya. Oke, kita kumpulin lagi teman-teman. Wow, ini ada lagi truk pengangkut. Ini truk pengangkut motor nih teman-teman, truk kontainer. Mantap ini, mantap. Warnanya warna hijau, rodanya warna hijau. Lepas teman-teman. Kita kumpulin dulu. Wow, ini ada mobil warna hijau teman-teman. Wow, ini bus. Bukan bus, ini mobil Gojek. Ada mobil Gojek rupanya teman-teman. Mantap nih. Mantap banget. Mobil Gojek. Oh, kira-kira di sini masih ada lagi nggak ya? Wow. Ini apa teman-teman ya? Ini ada truk warna hijau teman-teman. Ini adalah truk pengangkut kendaraan teman-teman. Ini truk pengangkut kendaraan. Warnanya warna hijau teman-teman. Ini adalah truk pengangkut kendaraan. Warnanya warna hijau. Kita kumpulkan ya teman-teman. Wow, ini apa ya teman-teman? Ini mobil apa? Ini ada tanduknya. Wow, keren mobilnya nih teman-teman. Ini adalah mobil off-road monster teman-teman. Warnanya adalah warna oranye. Mantap ya. Wow, mantap ya teman-teman mobilnya. Ini adalah mobil off-road monster teman-teman. Kita kumpulkan aja. Wow, ini apa? Wow, ternyata sama teman-teman. Ini adalah truk pengangkut kendaraan. Warnanya warna putih teman-teman. Sama dengan mobil yang tadi, tapi ini warnanya warna putih teman-teman. Keren ya teman-teman. Tapi bannya udah copot. Bannya udah hilang teman-teman, nggak ada lagi bannya. Tapi nggak apa-apa, kita kumpulin aja ya teman-teman. Wow, ini ada satu lagi teman-teman. Ini warna-warna kuning. Warnanya warna kuning. Jadi ini adalah mobil tangki teman-teman. Mobil pengangkut minyak. Ini ada tulisannya teman-teman, oil tank. Jadi ini adalah mobil tangki pengangkut minyak teman-teman. Keren ya. Wow, keren nih teman-teman. Kita kumpulin aja ya. Oke teman-teman, kita ambil tempatnya dulu, baru kita hitung ada berapa mobil kita dapatkan hari ini. Ini ada tempatnya teman-teman, ada embernya. Jadi kita masukkan dulu teman-teman. Kita hitung ya. Kita hitung ya. Coba dihitung. Ayo kita hitung. Wow, udah banyak ya teman-teman kita dapat ya. Udah banyak mobil yang kita kumpulkan hari ini. Wow, keren ini teman-teman.
Ayo kita hitung teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke teman-teman, hari ini kita telah mengumpulkan 10 mainan. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman, agar kita semakin semangat untuk membuat videonya teman-teman. Jadi kita bisa menghibur teman-teman lagi. Terima kasih ya. Assalamualaikum.